Tywydd dda! Ydw i dal gallu dweud hwnna? Nawr, dros y mis diwethaf, mae pobl di mynd yn mental dros hwn ar y we. These look so perfect. I can't wait to try this. Oh my gosh, these are literally the best thing ever. This is the best way to enjoy wine and cheese. Ar bapur, mae'n swnio'n iawn. Dwi'n licio caws, dwi'n licio gwin, ond gyda'i gilydd, sa'n nabod neb sydd wedi trio fe. Tan heddiw, right, ble mae'r caws? Sut i greu shots gwin a chaws gyda fi, Elena Cressy. Cam 1, torri'r caws. Dwi'n defnyddio cyllell, fysa'n well os da chi'n defnyddio grater. Cam nesa. Aw! Torri caws. Mae'r caws wedi toddi. Nawr, dyn ni rhoi fe yn y molds. Ach a fi. Mae'r caws yn y molds. Nawr mae'r oergell am tua hanner awr. Maen nhw'n edrych yn okay. Siwp nhw'n mynd i blasu? So fe'n edrych yn really lush i fod yn onest. Mae fe'n eitha odd. Y peth gweithaf dwi erioed i gweld, really. Mae fe'n eitha squidgy. Mae'r ffat wedi mynd mewn i'r gwin. Mae'n teimlo'n mingin. Ydy hwnna'n amser wrong i dweud bod fi'n casau gwin coch? Wath na cawl myngi. It's not too bad. Ddim yn rhy ddrwg. Oh, no, mae'n disgusting. Oh. O, mae hwnna'n ffien. Na, ma'n ymwngyn. Okay. Horrendous, mae'n buzzing. Sa'n gwybod sut mae'r merch yna fel, efe mor neis. Never gonna have cheese and wine any other way. Mae'n blasu fel rwbr a... Dwi ddim yn gymysgedd dda o gwbl. Mae gwin a caws ar ei pen hyn yn ffain, ond fel na, oh my god, mae fe'n awful. Mas o 5? Dim? Sa'n ni roi dim. Sa'n ni roi dim iddo fe. Ie, dim. -5. Peidiwch â credu popeth dych chi'n gweld ar y we. Wel, iechyd da? Actually, na.